Oh, taklai le pass khlai rwjaba sidi, ama Saraswati, o Bablo no. Mwtai no suri hwnwi pass wngnai hai da? Pass khlai rwjaba sidi, ama Saraswati. Sakpang porima se kwrwi hwnkhe, bahai khe pass wngnai ba? Nwng bahai le bwsani bagwi kaham surima swdo chajak liya. Nwng bomtwi bupha. Tabuk sabo le sai tong ba, mwtai surimano chajak ya hwnwi. Ang ba, o porima se kwrwi hwnkhe ba, bahai khe pass wngnai hwno, omono se sab le. Ani Bablung, salsa le pass wngano nai nai di nwng. Oi, kulasa Bablung phai sok paikha. O ma, Bablu, tam kha nwng, pass da wngkha? Ama, nwng ano twi kisa kharpai kha di. O. Bablu, pass da wngkha? Tamo pass da wngkha wngya? Ni ama. Taklai ba khali wngano ta. Babuno rwdi mo. Ang ba saya diba? Porima se kwrwi hwnkhe ba, boroni pass wngnai hwnwi nangkhana bwle tabuk. Ako nwng le sal brum brum se fail, fail mang hwnwi tongo hwnkhe ba, borok burani kokno nangkhana ta. Ama, nwng mo phunugwi naigra di babuno. Tai tamo naina tongo o fail ni marksheet rokno. Bini sai khwnani simi ang bai misilo hindi. O school pharnani phano dai derwi mano ang naiya nwng. Nwng bahai le kok samani laikha. Hi nai naigra di obo. Tamo naina tong hwno o fail rokno. O mo twlang de ama. Ba, Bablung de aswk khe pass khlaikha. Obo kisa bongni headmaster no se phone khlai ma naigranai. Hello. Hello. Sadi. Sir, ang Mwchangni bupha se, Birchandra. Belai no chasukha nwng call khlainai. Chwng belai no bini bagwi proud feel khlaio. Bo chini school no belai no bumung khlai kwlangkha. Thinango bono kaham khe pori rwdi do. Au, tonkha sir. Hambai. Bablung, yang phaigra di. Akon tam lengkha ba? Nwng ba ani aswk uansukmaya no kubui khlai kha ble. Akon tam lengkha ba? Khna di, Bablungni buma. First division pass khlai kha Bablung. O ma, Bablung, o chalung. Tai se obo simi ya, bo sara Tripura ni second position o tiki kha. O ma Saraswati, o ama Saraswati, o ama Saraswati. Tabuk se nini o Saraswati rokno khulummani, mwtai rokno khulummani nangsio hai ma tongsio Bablungni ma. Ani Bablungno pass khlai rwkha, o chalung, o. Nwng tamo hakhe mwlang chai borwi tong, thani hati o kwtwi rok, o mui han rok nai phaigra di dodro. Ang thanani hin tongo, iko hi marksheet narwk di hi. Hi, thana hin tongo, ang thangkha hai khe. Ang oborok tunui akui kwlangwi thangsino. Bablu, phaidi, phaidi. Chalai di, tam somrok da nang, bomtwi jani wng bai kha. Do khai di babu, jaga. Cha di hi. Aro aguli thangkai, wahanok ma da ma chano, ma chaya. Khna di babu, nwng to khna thangano hwnkhe ba. Kaham khe tongwi di. Biyang biyang rok tang di. Porima rok kaham khe poriwi nai. Kwchang kwchang khe tongwi di do. Babu. I babu. Khna di Bablung. Khna di Bablung, kaham khe por di do. Chwng le bo hai rang puisa gwnang buya. Oro aguli thangkha hwnkhe kaham bo malainai, hamya bo malainai. Bui bai ta gwdal di aswk. Pora o se kha ri por di do Bablung. I babu, khwnamani, buila aro poina rok thangbai khe drugs rok chai thwi phaibai pho babu. Chwng le nono sa sa babu, por di kaham khe. Da kho, thangkha. Wngkha thana nango tamse kapkha hwnwi. Da kho. Babu, kaham khe pori de. Pongkirai, aswk sal kwdwngmani yagulo chwng tabuk se pass wngsio. Tabuk le kaham khe porilaiya na? Aw, ang bo haino hinwi uansuk tongo. Himdi ako. O. Oro tamo kuthumlai tongkha mwchang. Himla nailigna? Himla? Tamo wngkha bo? Chibuk sukjago. Bo jaga? Yakungo, yagra yakungo. Oh, mar wngkha ble. Balikhung bai se sukjak khna ble. Balikhung no wngkhna. Nwngma waisa ba chibuk sukjakma bai siri himla sa kusubo. Mo to bis gwnang ble. Hai phano ang bono bai siri nai. Thwi mwchang tamo kobor hai kok sai tong hwnwng. Hai re. Nwng a chibuk bising kusup khe nwng thwiyan ble. He, ang bini bagwi thwina phano goisu. He, mwchang wansugwi nai de. Wansugwi wnglak. Ma Khumpui, ma Khumpui, o ma Khumpui, tamo wngma kwlai kha? Ma Khumpui, tamo wngma kwlai kha? Ma Khumpui, tamo paran borok kun phan sibaiya gwja de norok? Murkho rok, bahai khe norok ma Khumpui no oro mohai khe khiklai tongkha? Hospital o twlang yaui, o paran borok norok kun phan siya da? Murkho rok. Pathor le tam beng beng kok sai tongkhe. Oro khiklai tongbai kha? Nahari mwchang bujiya suya tam tam kok sai tong hwnkhe nukha. Sathwng, je samani. Site rok. Is. Bahai khe ani bwsajwkno hai khe o sorok rok khiklai tongkha? Mwchang tabuk le ang nai wngliya. Mo thangwi ma saigenai. Oi kaka, nwng ba aswk bujiya suya kokno ta sadi. Tini Khumpui samni jara tei kwthang saima nwng. O mwchangni bagwi swngna le. Bujiya suya haino kok sai tongphaio. Yaphang saimaya tam borok rok nukliya da oro. O babu, ang yaphang saimaya o norokno kutuk sijaka, o paran borokno bo kutuk jakha. Ani no chaliya, ano nakar jadi. Buko a mwchang himani, biyang thaka bo? Iko yang si kaka. Buko, biyang, buko? Iko, iko kaka bon mwchang. O, nwng de mwchang? O, nono tam tholma hai, agi samno nukma hai wngkha nono. Nini goron le swrang haino. Nwng swrang ya da? Swrang ya, ang mwchang se. Tamo kala pathor uskru dila swngna. O kaka le biyang biyang kok sai tongkha. Bo swrang ya mwchang no. Tholma hai. Photo naila photo iko. Iko, swrangni photo. Tam solma hin bwlase. Iko, soi soi mwchang non solo. Photo le solma haino. Phadi mwchang, nono ma Khumpui bai malai ri sinai. Phaidi, phadi. Ma Khumpui, bacha diba? Iko naila, nini bwskango sabo, iko mwchang, mwchang, tini, nini langmano mwthangwi rikha, ma, bachala, iko naisikdi, mwchang. Mwchang tongsi tini, nini langma thango. O kaka, chwng thang ang khe. Ei mwchang bwthanga de. Iko na de mo. Nangya, nangya. Twlang de hi. Akhon nwng jephuru nini kakano samung nango, aphuru muitu khlai di, aphuru no nini kakano mannai. Chwng thang siwa nwng khe. Mwchang kisa bwthak di, nini number kisa kwlang di. Ang do Khumpui. Mwchang nwng le tini mar khe tongthok gana, phone number narwkjakha. Bachwi se engineer wngkha bwla, bachwi engineer no ma phano ta pokda no. Hello. Hello, mwchang de wngkha? Mwchang no. Nwng sabo wngkha? Ang Khumpui si. Oh, bahai wngkha se nini sakrok tabuk? Tabuk to motamuti kaham no. Belai hambai nono. Oh, nono bo hambai. Ang aguli o phai khe nwng bai malai wano do. Do tongkha do. Da kho. Bye. Da kho. Uff, tabuk le ani imang mukthang wngna naikha.